Kas Euroopa näeb veel kunagi rahu ja kui turvaliselt võime meie end väikese riigina praeguse Ukraina sõja taustal tunda? Tänasel Euroopa päeval olid need küsimused esiplaanil, kus juures paljud pealinlased tunnistavad, et nemad tunnevad enda üsna turvaliselt. Euroopa päevale pani alguse Prantsusmaa välisminister Robert Schuman 1950. Aastal, kui tegi ettepaneku ühendada Euroopa riikide söe ja terase tootmine. Eesmärk oli siduda riigid oma vahel nõnda, et ükski sõda enam ei korduks. Kas Euroopa Liit annab meil üldse kindlustunde? Annab kindlasti. Selles ma olen täiesti kindel. Et tunnete ennast turvaliselt Euroopa Liit? Jah, praegult küll. Kui on selline naaber nii ohtlik, siis ma arvan, et ei või ikka olla küll nii väga kindel, et mitte midagi ei juhtu. Aga kuidas tundub praegu, et kuhu pool oleme teel Euroopa Liiduga? No ma arvan ikka, et ühtsuse poole. Ka Tallinna linnapea rõhutas, et Euroopa Liidu loomise tagamaad teha erinevate riikide vahel rahu nimel koostööd ja olla sellest loomingulised on täna olulised. Rahu, aga ka vabadus niisama ei teki. Selleks on vaja pingutada igapäevasel. On vaja olla tugev ja julge, aga on vaja osata ka hoolida, aidata. Ja mulle tundub, et me suutsime viimasel 3 kuu jooksul näidata, et see potentsiaal on meil olemas. Suurem osa üritusi tänasel Euroopa päeval vabaduse väljakul olid aga suunatud noortele, sest 2022 on kuulutatud ka Euroopa noorte aastaks. Mida see Euroopa päev tähendab teie meelest? Ühtseid liitu ja ühtseid rahvaid, kes saavad siis olla õnnelikud, et nad on koos. Ja, mingil määral ka sellist vabaduse tunnet võib-olla, et turvalisuse tunnet. Meil on võimalus olla nagu teiste riikidega koos ja et võib-olla on kuidagi nagu, me ei ole nii üksinda võib-olla. Muusik Ruslan Droshinski meelest on kõige olulisem praegu säilitada ühtsus. Meil on mida tähistada, meil on mida näidada naabritele, kes tähistab nagu seda mrakabesia, mis on nagu andestamatu, kuidas nagu oligi okupatsioon ennem ja kõik asjad, mis inimesed elanud ja mis nendes riigis siiamani elavad nagu ilma vabaduseta. Ühtsus meil on Euroopas ja see on väga oluline täna. Veel jõuavad kõik aga minna Islandi väljakule, kus kell 20 algab kontsert Meie Euroopa. Esinevad Nublu, Gameboy, Tetris, Metsatöl ja Sveata Vatra. Üle Euroopa on tuntud ka Bolt, mille elektritõukeratastega saab nüüd sõita Tallinnas veel kaugemale, sest parkimisalasid Nõmmel laiendati. Varem lõunapoolseim piir Järve keskuse juures nihutati nüüd Nõmme ujula, Turu ja Hiiv raute peatuseni. Lisaks laienesid alad ka Õismäel ja Viimsis. Nõmme piirkonna elanikud hoidke alt. See kant läheb veelgi rohelisemaks, sest Bolti tõukeratastega saab nüüd lõpuks ka siin sõita. Eelmisel nädalal laiendas Bolt tõukerataste parkimisalasid Nõmmel, Õismäel ja Viimsis. Nõmme turu juurde on hiljuti tekkinud parkimisvõimalus ka tuule tõukeratastel. Põhimõtteliselt oli siin Järve keskuse juures võib-olla mõnikümmend meetrit edasi viimane piir, kuhu Bolti tõuksidega sõita sai. Pärast seda tuli ainult must auk. Nüüd saab nendega sõita ja parkida Vabaduse puiesteel Nõmme ujulani välja. Bolti tõukerataste spetsialisti Aleksandr Lilšentsevi sõnul on praegu Tallinnas Bolti tõukerattaid ligi 1000 ja neid tuleb lähikuudel juurde. Nõmme elanike jaoks oli tõukside tulek pigem üllatus ja hoitakse ettevaatliku optimismi. Just enne nägin baari ja siis ma olin suht üllatunud, et nagu mis toimub. Teed oleks vajanud kordada selle poolest, et muidu on see suhteliselt turvaline. Selle poolest on turvaline. Ma nagu tee peal ise ei sõida, et see nagu auto tee peal siin ei ole väga turvaline kindlasti. Ma arvan, et sõitja on kohusetundlik ja distsiplineeritud, sõidab ilusasti. Politseile on suurim mure see, et tõukeratastega ei sõideta piisavalt hoolsalt ja oma oskusi hinnatakse üle. Eelmise aasta statistikast tuli välja, et rohkem kui pooled õnnetused tõuksidega olid sellised, kus ratturid ise kukkusid ja said vigastada. Taolised juhtumid oleks välditavad, kui sõitmise ajal koondataks tähelepanu teele. Tõukerattad on ootamatud linnapeeti tulnud, kindlasti keskkond ei ole sellega kaasa tulnud. Et eks siin annab ka väga palju ära teha ja eks siin linnavalitsus ka sellega tegeleb. Ja, aga see ei tähenda seda, et inimesed ei peaks jälgima, aga mõtlema, kuidas nad sõidavad ja mis moodi nad sõidavad. Ja kui satuvad jalaga lähedus, tuleb koog maha võtta. Et see on ka väga oluline asi, mida ka peab siis arvestama, kui tõukerattaga sõidud. Politsei paneb südamele, et tõukerattaga sõites võiks kanda kiivrit, põlve ja küünarnuki kaitsmeid, ennast riietusega nähtavaks teha ja kella lasta, et ees olevat jalakäijat enda tulekust hoiatada.
Homme 10. mail kell 15 saab turvaliselt sõita maleva rühmadesse registreeruma. See kellaaeg on eriti oluline, sest kogemus näitab, et rühmad saavad väga kiiresti täis. Tänavu suvel on töökatele noortele valikus üle 60 maleva rühma. Eraettevõtete kõrval annavad õpilastele sel suvel tööd mitmed Tallinna linna asutused, näiteks loomaed, botaanikaed ja lauluväljak. Üks 60 õpilasmaleva rühmast on Tallinna botaanikaed, kes pakub õpilastele tööd teist aastat. Mulluse rühmaga jäädi väga rahule. Ega tänavustelt noorteltki vähemalt oodata ja tegevusi jätkub botaanikaaias küllaga. Kõik, kellel on aed, teab, et aias töö ei lõpe iial, alates taimedega töödest, lõpetades igasuguste teede, pinkide, selliste hooldustega. Nii et kõik sellised aeda puudutavad tööd. Juuni lõpp on just selline aeg, kus pojengide kollektsioon vajab hästi palju väikeseid abikäsi just nende ära õitsenud õite korjamiseks. Ka paljud teised peenrad ootavad just sellist, siis juba õitsemine käib ja sellist õite korjamist. Maleva rühmad on jaotatud linna sisesteks ja linna välisteks. Ühed töötavad Tallinnas, teised üle kogu Eesti. Linnas tegutseb 25 rühma, väljaspool 10 enam. Näiteks Tallinnas töötavad õpilased loomaaias kahes vahetuses. Eraettevõtetest saavad rühma Volt ja Circle K. Uus koht on lastele Tallinna lauluväljak, kus juuli lõpust 2 nädalat tööd saab teha. Kuna kandideerimisel on oluline registreerimise kiirus, soovitatakse noortele ennast selleks ette valmistada. Ja kell 15.00 siis meie veebilehel malev.ee siis saab hakata ennast siis kirja panema rühmadesse, aga ma kindlasti rõhutan üle, et juba peaks külastama täna meie veebilehte, et tutvuda, et mis rühmad üldse on, mis seal rühmades tehakse, mis aegadel rühmad on. Ja võib-olla ka oleks väga kasulik vaadata üle see, et mida me küsime siis selles samas kandideerimise ankeedis, et oleks juba siis andmed käepärast olemas, et ei pea hakkama siis viimasel hetkel otsima seda pangakonto numbrit ja kõike muud. Kui juhtub, et kohe soovitud rühma ei pääsenud, siis jääb noor nii öelda ooterühma. Kohtade vabanemisel võetakse kandidaadiga ühendust. Näib, et töökäed on ka pealinlastel küljes, kuid seda mitte alati heas mõttes. Kahjuks on kevade kuulutajateks kujunemas ka koduste suurpuhastuste järgsed prügihunnikud linnaruumis. Mitmetel pool tekib igapäevaselt vana mööbli hunnikuid, õige koht on neil siiski jäätmeamas. Alanud nädalal saavad pealinlased suurjäätmeid täiesti tasuta ära anda. Kevad on parim aastaeg kodu värskendamiseks ja üleliiksete mööblisemete ära viskamiseks. Kevadpuhastuse varjukülgunaga linnapilti müstiliselt ilmuv mööblirisu ja praht. Trahvid sellise reostamise eest on krõbeda tulatudes kuni 1200 euroni. Näiteks täna leidis Mupo Haaberstis lausa konteineritäie mööblirisu. No, meid aitasid kaaskodanikud. Kui te näete, see meie selle taga on tervise rada, kerklikustee, et inimesed läksid mööda ja nad ei jäänud ükskõiksid. Tegid video, fotosalvestused ja edastasid meie töötajatele. Ja tegelikult see on erakinnistu ja siin ei ole hetkel videokaameraid. Kuid suurprügist lahti saamine on tallinlastele alates tänases samu võrra jõukohasemaks muutunud. Kõik linna jäätmeamad võtavad sel nädalal kampaania korras vastu suurjäätmeid tasuta. Tuua võib kõik sugu mööblisemeid, jalgrattaid, lapsevankreid, põrandakatteid, isegi joulukuuskesid. Jaamasid külastatakse ikkagi igapäevaselt ja suurjäätmeid tuuakse meile. Ma just vaatasin järgi, et viimase aasta jooksul on siis kuupmeetrites 12 000 kuupmeetrit on meile toodud. Kui me nüüd võtame selle märtsikuu kampaania, siis selle kampaania raames anti üle 1500 kuupmeetrit siis nagu nädalaga, mis on tegelikult täiesti märkimisväärne kogus. Jäätmete tasuta ära toomise eesmärk on vähendada võimalust, et katkised asjad jõuavad jäätme ja masemel metsa alla. Iga kuu me seda ei korralda. Sel nädalal kuni 15. maini on võimalik siis kõigis Tallinna jäätmejaamades ära anda kuni 3 kuupmeetrit ehk üks auto kärutäis suurjäätmeid tasuta. Iga tallinlane võib seda teha ja kindlasti kordame sel aastal seda veel, anname sellest 8 teada. Suurjäätmete kampaania on väga hästi käima läinud. Me näeme, et siia on toodud juba diivaneid, kappi, madratseid, kushette, igasugu asju. Ja tegelikult on veel natukene ruumi siin konteineris veel ülegi, nii et selle nädala jooksul saavad kõik tallinlased oma suurjäätmed siia ära tuua.
Kasutage kindlasti võimalust, aga Eestis elab ligi 2000 inimest, kes vaegkuulmise tõttu saavad kõneleda vaid nendega, kes oskavad viipekeelt. Täna avati tudengite eest vedamisel Tallinna loomaaias Tahvel, mis õpetab viipekeelt lastele, kel pole sellega varasemalt kokkupuudet olnud. See on samm edasi selles suunas, et tulevikus oleks kuulmispuudega lastel hõlpsam kõigi teiste lastega kontakti luua. Aga miks just loomaaias? Täna avati Tallinna loomaaias laste sookõrval Tahvel, mis õpetab mänguliselt teel lihtsamaid viipekeelseid fraase. Kuidas see mängil see käib, räägi natukene? Sa pead saama terve rida täis need sõnad siin ja siis sa tõmmad kriipsu peale ja siis kui sul terve tehtud saad, siis sa ütleb bingo. Tabel on valminud Tallinna Ülikooli tudengite kursuse tööna eesmärgiga tekitada noorema põlvkonna seas rohkemat huvi viipekeele vastu, nii et vaegkuuljatel oleks tulevikus kergem kuuljate kogukonda sulanduda. Selleks, et inimestes tekitada seda tunnet, et, noh, et kõik nagu ühiskond ka teadvustaks, et see tegelikult on vajalik, siis on vaja, et oleks meil linnapildis viipekeelt ja ma arvan, et see Tahvel on üks viis, kuidas seda teadvustada. Kas sa oskad praegu viipekeeles oma nimelda? Praegu mitte, aga ennem tegin seda. Kui palju sa oled viipekeelega üldse varem kokku puutunud? Ei olegi. Mis sa arvad, kas sa tahaksid seda õppida? Ma arvan küll. Uued asjad on lõbusad. Tallinna abilinnapea Bettina Peškina ütleb, et viipekeele tahvleid võib tulevikus leida veel ka linna laste mänguväljakutelt. Juba praegusedki uuemad mänguväljakud on disainitud nii, et seal oleks sobilikku tegevust mitmet eri vajadustega lastele. Näiteks autismispektriga lastele meeldivad erinevad muusika, välimuusika instrumentid mänguväljakutel või tasakaalu atraktsioonid mänguväljakutel. Sellega me arvestame, et erinevad lapsed saaksid koos mängida. Sarnane viipekeele Tahvel paigaldati eelmise aasta lõpus ka Järveotsa mänguväljakule, kuid Tallinna loomaaed on kahtlemata paikus käib pidevalt erinevaid lapsi igast Eesti otsast.